Maayong adlaw sa atong suking tigpaminaw. Ako si DJ Kyle, the voice of Untold Stories. Kini nga sulat gikan sa usa ka lalaki, buotan, wala pay kasinatian, apan nabiktima sa usa ka trahedya nga wala niya damha. DJ Kyle, taong ka na lang ko sa pangalang Arnold, 25 years old, nagpuyo sa Bukidnon. Dugay na ko nagdadaaning nga kasakit, pero karon gusto na nako ipagawas ang tinuod nga nahitabo. DJ Kyle, buutan ko nga pagkalalaki, hilumon ug magtinabangon, wala pa ko kasuway o uyaw, wala sad ko nadali. Nagtuo ko nga ang gugma moabot saktong panahon. Pero wala ko nagdahom nga ang unang kasinatian nga ako natagamtaman, usa ka sakit nga dili na ko malimtan. DJ Kyle, adtong gabi nag-inom sa akong higala nga si Reco, usa ka kusgan, taas o gwapong lalaki. Dugay na mi amigo o wala ko bisan unsa kapag dudas sa iyang pagkatawo. Nahitabo kini sa iyang balay. Arnold, ikaw raw walay pa'y kasuway o babae sa barkada. Basig na hadlok ka. Wala man ko nagdali. Moabot lagi ang sakto nga babae para na ko, Reco. Ayaw ka balaka, ako'y magtudlo nimo. Nagkatawa lang ko, pero lahi ang iyang paglantaw. DJ Kyle, walang ko kabalo kung naunsa, pero mura nagsugod ko kahilo tungod sa among giinom. Naglibog ko, DJ Kyle, nahubog ko dayon, pero murag lahi ang epekto sa Illinois. Hangtod nga naluy ang akong lawas, dili na ko kalihog, DJ Kyle. Pagmata na ko, hubo na akong tanan. Nilantaw ko ni Rico o ang iyang nawong puno sa kalipay. Unsay imong gibuhat, ayaw na pagkakarong ingnon, kabalo ko, ganahan ka sa hitabo. Nalisang ko, DJ Kyle, nasakitan ko, wala ko kasabot sa akong gibati. Gusto na akong mubangon pero wala ko'y gusto. DJ Kyle, wala ko'y mahimo. Pagkabuntag, mikikan ko sa walay gisultian. Naguol ko, naulawan ko. Wala ko kabalo kung kinsa pa ang akong kasaligan. DJ Kyle, sukat atong gabi, dili na ko mariho sa una. Mahadlong na ko musaling kong tao. Mahadlong ko musultis sa uban. Nagpabilin o dakong truma ang panghitabo kanako. Dili ko bayod, DJ Kyle, pero nahimo akong biktima. Wala ko'y sala, pero ako ang nag-antos. Unsa una ko pabalik sa akong normal nga kinabuhi, DJ Kyle. Nagpadala, Arnold. Mga suking tigpaminaw, unsa inyong ikatampag kang Arnold? Makabangon pa ba siya sa kasakit nga iyang nasinihatian? Ug daghang salamat sa atong suking tigpaminaw.